Hello guys, phung kaham jotono. Tini to 2026 ni 23 March. Ang ri taga nai tongo. O swkango nokbar watwi o, bono mete khe swngbai kha. O ri hwnkha khe rignai mereng no naisigwi swngmani. Hwnkhe hai phano risa ni size khe swngkha. Rignai mereng ni risa, hwnkhe rignai mereng. Abotwi khe set khe bo chwng tagwi kanlaiwi tei kabo kaiwi mano. O belai khe naithoknai. Hwnkhe ani oro sana thangmani khe chini borok rok chini rignai mereng wngthung, jekunu rignai rok no wngthung, sari hai khe set hinwi kanlai tongo. Hwnkhe risa ni size khe bo chwng chungwi kangwi set khe naithok khai mano. Hwnkhe obo hwnkhe tamni advantage sai de man? Risa hai khe bo use khai maha, tei khwtwng bo kom thango, akthani bo kom jora thango, tei rang bo kom khe pai mano. Hwnkhe tabuk o sari hai khe set khai mani khe khwtwng bo kwbang thango, rang bo kwbang thango, hwnkhe somoi bo thango, chini energy phan bo thango. Bo chibo chini ya, hwnkhe chwng tamni bagwi aswk khoros khai tongna ba? Somoi khoros, rang khoros, chini energy khoros. Hwnkhe obo hai kheno khwtwng kom bai, jora kom bai chwng rignai ni nomna khe risa tagwi chwng use khai khe naithok khai mano. Hwnkhe obo chini traditional dress o bo chwng kha khaikha, preserve khaikha ta. Hwnkhe tabuk omo swngmani bahai khe swng ang kisa nirokno share khainai, nirok jephru swngo aphuru omo hai khe swngwi mano. Hwnkhe tabuk ani swijak tongo. Kebeng hwnkhe 14 inchi, kosong hwnkha khe 7.5 foot, 7.5 foot hwnkhe kisa lo loknai, hai phano risa hi soman ya ba twisi twinai hwnkhe kisa kolok khlai dosi rok naithok khaina bagwi ang kisa kolok khaikha ta. Hai phano warmani khe 13 inchi theke 14 inchi khe no chao. Khe tabuk chwng oro nio bahai khe swng ang nirokno share khainai, jephru nirok swngo omno follow khai mano. Oro nio kuphur 100, hwnkhe oro nio hwnkhe kosom tinta, kwcharo kwchak ek tin. Hwnkhe oro kuphur hwnkhe 10, oro nio kwkhrang ek, kwchak dui, kwkhrang ek, kormo ek, kwkhrang ek. Oro hwnkhe khe khakhaithu, khakhaithu kwchak bai kormo no khaimani atta atta. Hwnkhe oro nio hai kormo duita, kwchak ek, o bai khe thangha. Hwnkhe oro nio khe main omo khe pali hwno. Oro chwng 30 ta kwchak swngkha ta. Khe boni pore khe kormo duita, kwkhrang duita, kormo duita, kwkhrang duita, hwnkhe kormo. Hwnkhe oro hai hai 30 ta. Hwnkhe obo hai kheno yang ni nomna no yang follow khai swng ta. Hwnkhe boni pore hwnkhe kuphur phaikha, oro kuphur 10 khai, omno khokling bwthai hwno, boni pore hwnkhe kuphur panch, kwchak ek, kuphur panch, kosom ek, kuphur panch, omni pore hwnkhe muiphrai bwthai. Muiphrai bwthai hwnkhe kwchak dui, kosom ek, kwchak dui, abo hai khe thangbai kha ta. Hwnkhe obo to tei sa nangliya, aswk jora sakhe wng. Aswk jora no follow khai khe yang follow khai thang. Omo hwnkha khe risa ni standard size. Oro ani risa duita piece. Khwtwng khe bwswk nang, matro kuphur khe 2 lor nang. Kwchak hwnkhe 1 lor ni se kom. Kormo kosom kwkhrang rok to kisa kisa nang. Lor to kaya no char bagi ek bag rok thang nang. Hwnkhe rukutuk set hinwi jodi swnglaha, taklaha khe khwtwng omoni double thangnai. Aswk jora, aswk jora ma khainai. Hwnkhe unnecessary wngjak, abo chini traditional dress ya, buino swrwngma hai khe wnglai tongmani. Chwng tak jora twi phano pura puri chwng mani chini use khaiyani uansukmung sok phai maya kho. Chwng buino no hamjak tongkho. Chini borok hwnkha khe buini no mang hamjago. Bwrwi naithokma bo haino, bapre, bwrwi naithokmani uainjwkno kosol hinwi hwno. Chini borok khe no naithokma liya hai de ba. Hwnkhe set no kanlai tema bo haino, bapre, naithok langmani sari hai khe naithok kha hinwi sa. Hwnkhe ba sari hai khe naithokjak khe ba sari no kandi ta. Tamni chini kamung no le sari hai khe muchuk ba. Chini borok khe bwrwi naithok se maliya. Chini dress hwnkhe naithok se maliya. Chini dress naithok khe sari bai solai, mane tulona khai sinai ta. Je obo hai mentality chwng tabuk phano tongkho. Je chwng chini hamjaknani, chini tisanani abo mentality chwng ma tobo lainai. Je obono tini ani request jotono no, chini bo belai naithogo. Chini ang bare bar sago, chini North East o chwng joto kano, even South East Asia o 11 ta country bo chini hai khe kai tong. Haini bagwi phaidi chwng chini kamung no, chini chumung no haini hai revive, haini hai mwthang lainai. Aboni bagwi aste aste phaidi chini indigenous ni tongmung chamung kamung no chwng haini hai revive khainai. Takmani khe Ang tabuk lorsa bai cheng tongo. Takmani lorsa ni tei kisa besi thangnai, abo hai ta. Aswk khwtwng kom thango. Oronio aswk rang thangya, oro khwtwngni rang khe 150 theke 200 thangnai. Hingkhe bwthai khai khe to thangnai, hai phano ang omono bwthai khaiya, plain khe tagwi tongo. Hingkhe phaidi tabuk taklainai, takmani kisa nailainai. Hambai.